Hey, naku mina guys, sanibonani. Naku kusekuseni apha namhlanje ndithi mandike ndivuke bekusekuseni kakhulu. Mandivuke beka amanzi ohlamba, ndizawuhlamba bendizovukela eSouthgate namhlanje. Yathi hayi mandike ndivase hayi ndazicenga nyhani because bendisatyiya amaqondo ndiyawonqena nokuvuka ndini. Hayi ndavuka fast ndahlamba, ndigqiba uhlamba bese ndigqibile apho uhlamba ndinxibile ndilungiselela uya eSouthgate. Hayi ndaphuma nyhani, ndanantsika ndayiwokha. Bendinxibe kanje ke guys, bendinxibe kanje nje akho nto ispeshiyal, bendizinxibele nje iskipa ezimhlophe. Noko ndivuke nje namhlanje ndinomoya omhle wecawe. So besendiphumile ke ngoku apha ndisiya enantsikeni endleleni eyokhwela, ndisiyokhwela iteksi. Nako ke ndiyiwokha ndigqitha inantsika i-testing station because ke iteksi ndiyikhwelela phaa ngase-testing station. Nantsiya iteksi testing station. Ndihlala guys, kaloku guys ndihlala apha apha eViking entabeni. So nantsi iteksi indimele lapha, ide yajika niyabona guys, ide yajikela mna yabuyela mna reverse. Heyi hayi for le 20 rand yam qha, hayi nyhani. Ndabe ndisendivula iteksi ndingena phakathi, ndingena ndabulisa. Heyi nezi teksi zakhona yabona agugile fast esendihleli eteksini phakathi, iteksi ihamba. Hayi ihamba iteksi la, besendisiya ngasenantsikeni eAmadale Road. Into eAmadale okanye eAmadale loo ndiyo guys. Abantu abafuna umaveza ndathi mandiveze iinyawo ezi zam, mandiveze iinyawo ezi zam ngoba andifuni uveza abantu bathi heyi bhuti wenze ivlog, sicela ungasivezi thina. So nako apha sesingena kwiAmadale. Coke ke leya gazi niyibonayo phaya, yinkampani yaseCoke le, inamakhreythi eniwabonayo phaa abomvu. iCoke indlela yakhona nathi asiyigqitha thina, asikhona. So ndihamba ngale Amadale Road, ndithi Amadale Road. Ndihamba ngayo kweli cala, lizezantsi, Sun City. Kweli cala nantsi Natural. Kukwayo kwiChiefs guys, kukwayo kwiChiefs ayibethwa nobubhanxa bale Chiefs siyifayivayo, kodwa sawuthini ke kuba siyayithanda. So natya kokwayo bathimela apha ezintwana, nantsi igrawundi yabo phaa bekube ii-posts khona eliyelwe indawo yakhona. Sijimela phaya, hayi andiziqondi noba ziyajima, nantsi entrance yakhona seyigqitha. Qondi noba iyajima kakhulu nantsika abaxhamyawo beChiefs. Hayi ndiyazi noba bona ndiyatshaza nje bendini. So fast besesibhithile apha Sun City. Hayi yayika ke le ndawo yeSun City, ijele le, ijele enkulu, enye yejele zalapha eJohannesburg inantsika iSun City. So fast besesibhitha iSun City, opposite iSun City inantsika iShell Garage next to iTentis kweli cala langaseNatural. Fast besendifikile nantsikeni eSouthgate, sendohlikile nantsikeni eteksini, ndiyayiwokha. So ndiyayiwokha nantsi ihotel. Xa ufuna ubhukha ihotel guys ungaya phaa iSun1 Hotel apha ngaseSouthgate. Nako ndiyayiwokha apha nje ndolula iinyawo, sendithubanyana alright. So fast besendiphumile nako ndisegaraji ndiyovizithela umngane wam uKheshi. So bendizihlelela apha sizicokolela noKheshi, but ke yena
akavelanga. Abantu abafuna uvela kwezinto zethu, abantu abafuna uvela, so ndiziveza ndodwa, so ndiye ndabaveza ndibavezile abanye nje bephaa kude njengoba ubona bebhizi apha egaraji. Le garaji ilapha eSouthgate, nantso eSouthgate ngemva nangu utshomi kaCassius phaa, so bendilapha ndamgqibela kudala uKheshi, so ndaqhubayo mandimbone nje namhlanje xa senseSouthgate naye abesebenza apho. Ndithi Kheshi kondifake emsebenzini, uthi yintwana kunzima kufuneka ulethe i-CV. Ndithi hayi ndizayiletha. Fast uKheshi besendimshiyile uKheshi, and hayi mandingene apha phakathi ndiyotshekha enye intwana yam naye endiyaziyo apha, uMthimbane. So besendingena phakathi apha eSouthgate ndayotshekha uMthimbane, only to find out uMthimbane uba akakafiki esibhani, ayikafiki iGrootman esibhani. Hayi ndithini, hayi lale nto bendiyihambele ebesendiyenzile, so besendikhawulezise nje ndayenza ngoba bendizohlika apha kwinto ekhawulezayo qha. Kaloku ubuyela ekasi nje kwangoko kuyabhora ubuyela ekasi. Ndiqonda uba mandimane ndingena apha ezishophu ndibuke nantsi ishophu yesibhamu guys, nantsi neshophu yesibhamu. Xa ufuna isibhamu iBlankan ungaya phaa eSouthgate okanye ezanintsi i-self defense, i-pepper spray, iBlankan, i-taser okanye nithi yintoni i-shopping stick. Yazi yonke ziyafumaneka apha, besendikwezi steps zizihambelayo zemoto yeah guys, fast besendisukile ezitepsini ndiqobe hayi axakeki ngoba masenze nje le nto bendiyizele apha sendiyenzile and I'm not feeling well, bendingaziva kakuhle ncam ndingarhaleli kwakutya. Qobe hayi eyona nto ndizawuyenza apha mayibe kujikeleza qha ndibuka abantu hlosi uhlala apha ekasi ubona abantu abanye kuyabhora sebendizijikelezela nje apha kamnandi emall ndiseSouthgate Mall by the way, so bendizimashela nje kamnandi apha emall. Qha ke ngoku ndihamba ndodwa, ndizihambela ndodwa, but fast khange kube kudala ndafumana omnye umjita endimaziyo naye uMadie Jones, umjuju wayo umJonan Johannes. So ke sesimane sihamba sonke ke ngoku wonke lo mjikelezo naye wabe kukho into ebezozenza naye apha. Ngoba maJonan hayi mandikhaphe mnganam, mandikhaphe kuba kaloku hayi sendibhorekile nam apha ngoku, sendibhorekile kuhlala ndodwa, so hayi sowundincedile. So naku siyayiwokha kusemall la, siyaziwokhela nje mall, kumnandi siyaziwokhela. Naye udikwe yile nto yohlala ekasi umamanise kuMadie Jones, imdikile le nto yohlala ekasi zihlalele nje kuyadika. Ndiyabona uba le uhlala ekasi okungenzi into kuyingxaki guys. Khanendiplakeni ngesibhani around Jozi, ndinguye udrayiva, naye i-driver's license code MPDP. So besithi hayi mandizifote nje. uMadie Jones besabenzamishe kwinto ayenzayo phaa, qumbe hayi mandimane ndibuke iGrootman noko ndiveze yinantsika yintoni le nto, yintoni full body video, ndizenze full body video. Hayi ayibuke kakuhle naloo bhaka, mandisuse loo bhaka ndimbeke esayidini then ndivele ke ngoku mna ngaphandle kwaloo bhaka. Yayibona evela kakuhle ke ngoku, yavela kakuhle iGrootman. Umgolowa, nkosi yamaphondo, ndim lowo bafethu, ndim lowo. Fast ndaphuma kwakule bendiyenza ngoba hayi mandiyotshekha uMadie Jones uba akakagqibi nale nto beyenza kuba kaloku hayi sendibhorekile mna, fast. Ayaqasha la madoda mntakwethu, ayaqasha ayisangena esigqiba phaa uMadie Jones, awaqashi la madoda la majita ke komajita waziya kuMadie Jones. So nangu umnganam uMadie Jones ethi kandiveze ntwana yam.
hayi ndabe ndiyiveza intwana yam ebhabhayini.